Tassa ataataga Amajut. Taavalu Aleqaaq Martaa, taanna 1908-mi inuussimavoq. Taava 36-mi toquvoq Qullissani. Sumi assiutissimanerpat. Aatsaat juumuujunikuuvoq aamma Danmarkimi ilinniarnikoq. Taava naammassigami Qasigiannguaneeriarluni 35-mi Qullissani pisimavoq. Taava 36-mi toquvoq. Kitsissuarsunni inunngorpunga. December 18-ianni 1936-mi. Taava aterpassuaqarpunga taavalu siulliulluni Maria. Maaliannguamik kisianni taasarpaannga. Kisianni tassa tupigisarpara eqqarsaatigalugu kuisinnerma allagartaat tiguakku ajunnagalu 18-ianni inuugama 24-ni kuisissimavunga. Immaqa juullertinniarnermut. Meeraaninni eqqaamasakka kingusilaarput. Kisianni tassa issittaqaagut sikujartaqalunilu. Eqqaamavara aamma eqqaamasanni annersaavoq atualerama sitsiallaqqaataani arfinilinnik ukioqarlunga. Kaffisoriartortitsiniartuuga qigallunga oqorutit taamanikkut illermi oqorutit kiluartersimasaallarmata qaleqarlutik qaqortumik. Tunuanut pillunga qigallunga apersoraannga oqarpunga silarsuaa soornissaa eqqarsaatigalugu. Tassa immaqa ajoqip oqaluttuussimavaatigut tamakkuninnga. Tassa taanna eqqaamasanni annerpaaq. Taava tassanngaanniit sooqqaatuttutut ippunga. Aasakkullu soorlu issortarluta Kitsissuarsuit meqannginnamik kisianni tassa nilattartarpugut sikugaangat. Nammalluta nilattariartarpugut aatsillugulu. Taava errorsiniarunik apummik aatsitsisarput. Aasakkut imissaaleqinartartorujuuvoq. Kisianni tassa siallertillugu, siallersimariaraangat Saqqatsinnut imertartortarpugut. Aamma iliveqarfimmut qanikkatta, iliveqarfik ungatinnguani qunnersuaqarpoq, imertarfigisartakkatsinnik errorsinermut atortunik. Allunaasamik ningittaaserluta siparnik immeriarlugit angerlaallugit. Tassa meeraanera taanna eqqaamasartorujuara. Taavalu inersimasunngulernera soorlu aamma sila allanngoriartornera aamma taamanili malunnarpoq. Sikujartaraluarami immaqa isikkanik marlunnik ukioqarlunga eqqaamavara Kitsissuarsunni siallertoq. Soorlu tamatuma nalaani. 48-miunnguatsiarunarpoq. Kisianni ukiut marluk qaangiummata januaarip naggataani sassisoqarpoq. Tassa taamani sikorsuaq alianaassuaq ulluiteraanni. Tassa taakkua Lars Olsenikkut kuisittoormata angajulleqqumminnik. Tassa ataatama atsiarigamiuk una Martaaraq Aleqamik aterimmagu. Kaffisoriartorsimavoq aana Martaaraq, taava aana Isaajarsi. Kitsissuarsummioq. Tassa taakkua ersarinnerupput takusinnaasannik uku Tunungasut kikkuunerpat. Tassa taamanikkut 50-imi januaari naasoq ila taamanikkut Ole Reimeriugunarpoq. Ajoqeralutigu. Taava sassarsivermatak Kitsissuarsuit kujateralaannguani misaaluffiaqqat kujatinnguani sassisoqarmat atuartusoraarpugut ikiuukkiartorluta. Taava nammattortarpugut mattaa angisuut peeriarlugit nammaataat pisarlugit sissamut pigaangatta. Ila tipeqartarunaraluaqaaq kisianni naamasaqanngilagut. Taava ulloq aappassaani uanga ima ikiuukkiartoraluarama naamik ajornaqaaq qivittumik naammattuigama tamaani, ima sassisuakornani malersornermut. Ilaa pilerpaannga utaqqivisarpatsigit uagut qasseriarpugut illit sulisunngilatit. Sunaaffa Qeqertarsuatsiaaninngaanniit sassiat ilaat tuttumik natsilik, qimminik qarlilik, qimminik, qimmit amiinik kamilik. Uanga taamaattumik takunajoratta tassa qivittuulasualugu uanga malersugara. Ila nuannertaqaaq meeraanitsinni. Taavalu aamma ataatarpiniartugami anguinnaasianilu aamma pajutsertaqaagut. Tassa kikkut pissaat tulleriissaaqqissaarlugit ukununnga ukununnga. Tassa taamani inersimasunngulerama aamma ataataga niisassimasoq eqqaamavara sitsinaalersoq. Pajukkami illukagillerpallaanut orlugama passinga napillugu. Aanakassamma ataatama anaanaa ima nigiorigatsigu aanakassaartoratsigu. Oqarami pillussimasuminnguuq aaqqissaarami, aaqqinniarsarigamiuk sunaaffa napeqqillugu. Naa annernaq aatsaallu aqagukkut Aasialiarlunga. Tassa taanna marloriarluni napivoq aamma siorna. Tassa Kitsissuarsuit qimakkakkit. Siullermik akulikinnerusumik tasamaniittarpunga qatannguteqarallaarama, qatannguterput angajulleq peerunnikuugama tasamaniikkallarmat. Alianaattorsuaruna alianaattumik seqinersuaq imaannarsuarmut tarrikkaangami. Aamma poorskikkunni eqqaamasarpara seqinersuanuusut silatagialluta aallartilluta tappavanngaanniit Upernaviup nalaani nuisoq. Tassa taanna una asseq qanganisaavoq, 56 aallartilaarnerani assitinneqarsimavoq. Uanga aana nuisanngingajappunga taamani Danmarkimi peqqissarluta. Nakkebylimi. Taava uku nalunngisakka tamarmik toqoreernikuupput unalu, una angunaluara toqusimanersoq. Unami peqqissaqatiginngilarput pulaartoruna ilinniartitsisumut atuartoq. TB-mik napparsimasut, tassa napparsimaqatitta ilaat kalaallit. Qeqarpunga maani Aasianni maajip 29-ani. 50-imi. Taava Kitsissuarsuit qimappakka 55-imi. Eqqaamasannik kisianni kingulleq Kitsissuarsunninnera, Kitsissuarsummiut erinarsortarami nuannertorsuarmik. Silatagiaasarlutillu. Silatagiaasunut ilaanikuugama puiunaattumik 54-imi decembarip 25-ani unnuap qeqqani silatagiaasut tassa kingulliit. Silatagiaagatta taama nuanneqaaq. Taavalu aamma ukiutoqqami unnulaannguaq silatagiaasoqartarpoq. Taavalu unnuap qeqqanut. Kisianni tassa qimappakka Kitsissuarsuit 55-imi Aasiannut TB-rlunga peqqissariariarlunga. Taava uterama 56-imi Aasiannut pivunga iumussanngorlungalu. Tassani ilinniartuuvunga ukiut pingasut. Massakkut ila aamma peqqussiarsorpassuit eqqaaleriarlugit naapittakka massakkut. Tupinnartumik eqqaamasarpara ulloq taanna allagartartaaratta naammassilluta uanga unnukkorsiorpunga. Inuit sisamaavugut uanga unnukkorsiorlunga aallerpunga ilakka nuannattorsuit. Massakkuupput aamma allaassagaluarpoq. Kisianni soqutaanngilaq. Tassa tamaaniippunga taamanersuarli. Ilinniartooqatigalu Aajuna Iita, Probeeri. Aajuna uanga. Taava qanga niuertup illua massakkut eqqartuussiviusartoq killingani assigut. Immaqa 57. Aasaq taanna uanga ammassiartunut ilaanngisaannarpunga paarsisuusarama. Ilaserineqarpunga aatsaat taama tupermiilluni nuanniitsigissumik. Naa angerlarserneq. Taava tikikkama tassa nerisassakka killigiunnaarlugit sunaaffa tassa napparsimalerlunga TB-mik. Taava misissorteriarama napparsimavimmi unippunga sitseqaammat. Aggusteqaammat unippunga. Taava oktobari aallartilaartoq Danmarkimut peqqissariartortunut ilaallunga aallarpunga umiarsuarsuaq Teldori. Eqqaamasanni taamanikkut napparsimasut 135-upput TB-rtut sineriak tamakkingajallugu. Oktobari qulingani maanngaanniit aallarpugut. Taavalu ingerlaannarluta Takisoq Qeqertarsuarmiippugut. Taavalu Sisimiunut pinngilagut. Qanormaannaaguna taanna Nuummiitsiallarpugut. Taavalu aamma Kuunaa saqqaaniilluta eqqaani Qaqortumilu, Qaqortuminngaanniit 15-ianni aallarpugut. Taavalu Savalimmiunut aqqusaarluta aamma. Savalimmiuniissinnarluta 21-ianni oktobarip Danmarkimi pivugut. Taava bussinik aaneqarpugut ullaakkut assigiinngitsorpassuarnut iliorarneqarpugut. Uanga Fynimiippunga Nakebylli Sanatoriami. Eqqaamavakka taakkua ingiaqatikka Kangaatsiarmiut marluk ingiaqatigalugit. Taavalu tikitsiaannarluta aamma mæslingimik napparsimalerluta. Taava mæslingeriaratta misissortikkatta, qikkatta oqarfigaanga uangagu aaqqingajassimavunga. Taava upernassakkut, upernaakkut tappavani upernaareertugut maajimi aallarpunga angerlarlunga, angerlanngitsiarninni usi. Oqarfigineqarpugut ukiukippallaartut napparsimasut amerluallaaqimmata atuarsinnaasut, atuarusutut. Kisianni uanga ataatannut nalunaaraluarama ataatama peqqunngilaanga. Tassami taamanikkut aamma 15-iinnarnik ukioqarlunga anaanaarunnikuugama qatanngutikkalu paarinikuugakkit. Taava isumaliulerpunga naa uteruma uanga Aasianni juumuussanngussuunga. Qinnuteqassuunga. Juunimi tikikkama taava sitsip aallaqqaataani juumuussanngorpunga. Taava ukua napparsimavimmi assit, assinik isiginnaartut uanga aajuna ilinniarninni inereersimagama kappeqarpunga imaattumik. Taava aana ilinniartuulluni sløreqarpoq, Dorthe Lange. Assinik isiginnaartut, 60-imi. Ilinniartuugatta ima juumooqarpugut Danmarkiminngaanniit ilinniarsimasumik Juliane Geisleri. Taassuma atuartittarpaatigut taava inuusaqarpoq Overstuemi Sanaaq. Taava meeqqat inuuniarnera imaattortarpaa, atuartitsissutigisarpaa. Taava ukiut ingerlapput taavalu aamma ilinniartitsisumik qallunaatut kisitsisinullu atuartinneqartarpugut. Taava nakorsami anatomimik. Uanga ima titartaanerluttorujussuugama taamaallunga eqqaamasarpara atuaraluarluta maanaanna ilakka soraarsikkakkit. Taava titartaagami ilakka kiisa inerput. Nakorsap taassuma anatomeertitsisup pilerpaanga qaqugumut illit naammassiniarakku takulaarlara. Taavalu takutikkiga ilakka oqarami usugunaa inuup ilaa timaa titartarniaraluarlugu. Taamaassorlu illarrattorsuanngoramik. Taava maanna anivugut tassa illarnermut taamaatippara. Tassa ilinniartuunermi aamma tassa misigisat. Aamma ukiut ingerlapput. Immaqa ukiut ataasinngunngitsorluunniit tassa aamma kiguppiartumik tassa naammattuivunga. Ernissisoqqaarnikuuvunga ukiorluunniit immaqa suli naammatsinngitsoq. Taamanikkut assorsuaq imaattorami. Ilinniartinneqarnerput tuaviortutut soorlu ingerlasarami. Ukiut pingasut tassani ilinniartuuvunga. Napparsimavittaaratta aamma malugusinnaqaaq 57-imi isertippugut. Decembarip 28-ani illorsuarujorujoruju unnuarsoorlunga taamanikkut aasimiaq unnuarsoorlunga. Ukiut toqqami mitaarpugut unnuarsioqatigalu napparsimasutut nuanningaarami. Napparsimavimmiut festertut ukiortaarsiorlutik taamaattaramik. Uanga napparsimagama ilaannaga. Uffarfiup silataani Christina qassilisimavaatigut Mariannalu. Marianne suli ajunngilaq, Niaqornaarsummiippoq. Tassa taamanikkut napparsimavittaareeratta, unnukkorsiorlutalu unnuarsoortarpugut, kisianni siullermik napparsimavitoqannguami unnuarsoortarpugut unnukkut arfineq-marlunut, ullaakkut arfineq-marlunut. Taava malugusunnaqaaq imaat napparsimavittaaratta sisamanik unnuaqeqqata tungaanut, taavalu unnuaqeqqani arfineq-pingasunut. Taava tassa naammassigama, qulaatungaani gangimi kaffisuttoqarpoq, ila nuannattoqarpoq, oqalugiartoqarpoq, uanga unnukkorsiorpunga ataani. Oqarfigineqarpunga illinnguup allagartassap tullinnguummat majuarniarit. Ila aammali massakkut tuinngikkaluaqaaq. Massakkut sulannguarlu pillugu persuarsiorujorujullutillu. Tassa allagartassannik aallerpunga. Taava immaqa taamanikkut aamma inuuneq taamaassimavoq. Kisianni aamma oqarsinnaavunga ningiorput sukangasorujorujussuuvoq Iistannguaq, Iistapalli. Ningiunerput. Ullaallu tamaasa tussiartarluta. Unnukkullu qulinut killeqarluta. Tassa aamma pillagaanikuuvugut aamma. Pillagaasarput qulit qaangeraagagut. Ila pillagaanikuuvugut aamma tassa 59 atuutilereertoq. Taava kingornatigut tussiarniarluta ullaakkut katersuukkaangatta allaffianut appittuusarama. Taava aalajangerpunga pillagaanerma nalaani toqqusaarlunniarlunga. Taava ullaat tamaasa toqqusaarluppunga appikkuma ajorpunga. Tassa aamma ima akilaarlugu aamma ajunngilaq. Taavalu feriartitaallunga ila feriarfissaanngisannut Kitsissuarsunnut. Taamaaleriarlunilu uterumagooq aamma arfineq-marlunut killeqassuunga. Ila taamanikkuuna. Allakkisartinniarlunga unnukkut qaaqqummagu oqarpunga arfineq-pingasunngoriartortoq. Killeqaaq qaangereerpoq. Naamik oqarpunga uanga ajunngilaq allakkisassuutit. Allakkisarpunga telefoneqanngikkallarmat. Allakkisarama aatsaat unnuaqeqqaangertoq angerlarpunga sissakkut. Palugineqartagalu. Ila taamanikkut naalagarsornartorujussuuvoq. Tassa iummussaanermi misigisat aamma tamakkua ilaat. Illarusunnerujussuarlu, illarujuttarnersuarlu nuannaarluni sulineq tassa. Erinarsornersuarlu tassa nuannersorujuuvoq. Tassa. Sulivunga tassa meerarpassuit aamma tigunikuuakka. Una 61-imi paniga inuunikuuvoq, Hjarti. Aana uanga. Aana nukaa Dia 63-iuvoq. Tassa illup manna mikigallarmat. Allineqanngikkallarmat tassaniilluta. Pissanganartumik oqaluttuassunga, pissanganartitanniuanga. Suli ilinniartuullunga marlulissanik tigusiniarama, assorujussuaq isiginnaartoqarama. Taava siulleq ajunngitsumik pivoq. Nalunagulu tullia kiguppiartuusut, nuluit siulliusut perrattartorujuugami. Aatsaat soormi ajaperniarlugu, najumminiarlugu imaaleriarpara tammippoq. Taava illarrattorsuanngorpoq torrallanniaruttorlugu. Tassa aamma tassa tamakkua peqqutaasarput. Tassa ila naapittakka aamma imaannaasanngillat. Unnuakkullu aamma itillilluni ernisussioriartornikuuvunga aamma aatsaat arnat taanna tikillugu qaatuppunga. Treskuma illuakka takkakku kiilerimut nakkarmat oqaluppalulermallu qaatuaviorniara susungaana atilersorsimavunga. Itillillunga atilersorsimavunga. Ila aamma nuannersorpassuupput. Aajuna assera tassa Gran Canariami feriarlunga 2000-imi. Nunanut allanut aamma uanga 90-ikkut ingerlanerani ukiut marlukkaasallugit feriartarnikuugama nuannertartorujussuuvoq. Soraarninngorpunga itsimi. Soraarninngorpunga itsimi. 65-inik ukioqalerama. Ingerlaqqeqqungaluarpaannga suli ila peqqinnissaqarfimmi sulini ukiut apeqqutaannginnamik. Aalajangereernikuugama, 65-iliiguma soraarninngorniarlunga. Tassami piffissaqarneq aamma ajugajakkama ila freerfinga, imanna, ulapinnaq pisarama. Taava januaarip aallaqqaataani itsimi soraarninngorpunga kisianni tiimeqarlunga suliartortarsinnaallunga amigaatigigaangaminnga. Nukiginnarsuaq illumi asaalerpunga qulaaninngaanniit aamma eqqaalerpara usimaa piffissaqarpunga. Ilaama taanna, utoqqalilerneq kisianni nuanneqaaq taamanikkut aamma pisinnaalluni suliunnaarluni kingornatigut peqqissiminalaaraluarpoq. Tassa, aamma uanga nakorsanik peqartartorujuugama. Nakorsaq ataaseq peqara ila peqariumanikuunnginnakku oqarfigalugulu utoqqaavallaaqigavit illit uanga peqarinianngilakkit 55-iliisakassak. Taava soraarninngoriarlunga tiimeqarlunga suliartoqummannga isertungalu juumut oqarpoq: Aa, ernisuttoqarpoq marlunnik imaallaat aappaa tigussuat. Taava nakorsaqarpugut vikaarimik takkutileriaqaaq taanna. Ilisarivillu. Taava taassuma juumut qallunaat nassuiaappaa kinaasunga tassunga angummut. Taava nassuiareermat taassuma angutit oqarfigivaa ilinnilluinnaq nalunnginneruara. Ilagissuara. Taava inimi ernisussiooqatigaara, ernisussiorluta naammassisungalu pilerpaanga: Maria, sooruna utoqqaanik soraarninngoravit? Utertitsivigivaanga. Nammineq suli ingerlalluni ila nuannertaqaaq aamma tamakku ilaa naapillugit. Massakkut alla inullaqusartukassaavaanga. Immaqa utoqqalivoq. Ukiut sinnilaannguarlugu una naammassinikuuara kisianni qaammatialunnguit naat suliaralugu. Tassa uanga qangalili assassortuugama, assassortaqaanga. Sualummik ukiut kingulliit, nerrivioqaliisuut ila hartangini suliat ila mersornerusarpakka. Tamakkorpassuit suliarisarpakka. Aamma soraarninngoqqaarama avittartaraluarama massakkut qiagilerakku avittanngilanga. Takisuussiorassaani avittartarpunga. Taavalu qulilillunga ernutara niviarsiara atualeqqaarniartoq qulilinikuuara. Inunnik maqaasinik soorlu akulerussimaneq ila taanna maqaasinartorujussuuvoq. Aamma uanga sivisulaartumik utoqqarnut ilaasortanngunnginnama. Kisianni arnat peqatigiit ingerlannikuuakka fireminngaanniit. Taavalu otteminngaanniit aatsaat syvimi utoqqarnut ilaasortanngorpunga. Tassanilu aatsaat akulerullunga angalaartunullu ilaasarlunga soorlu Qasigiannguaniinnikuuvugut, Kangaatsiamiinnikuuvugut, ukiut marluk matuma siornatigut Kangaatsiamiikkatta nuanneqaaq. Suu. Aamma Qeqertarsuarmiinnikuuvugut, aasamut Ilulissiassapput utoqqaat peqatigiit. Tassa tamakkua ornittarpakka piffissaqaraangama. Piffissaqartorujuugaluarpunga aamma ilaannikkut assassarnissara annerutittarakku.